السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غنشوفو ان شاء الله في هذا الفيديو un exercice très facile, d'accord, de bilan, donc destiné surtout pour les étudiants اللي عندهم مازال encore des difficultés في l'établissement ديال ال bilan, d'accord, juste pour s'initier le bilan ou le plan comptable. C'est bon, très bien. Donc on dispose de certaines informations concernant واحد l'entreprise qui s'appelle SAD. La question, c'est établir le bilan, d'accord. Donc l'étape الاولى هي نفرقوا ما بين les éléments d'actifs et les éléments de passif. ناخذ le premier élément هنا اللي هو le capital. Le capital, c'est un élément d'actif ou de passif? Donc très bien, donc c'est un élément de passif. علاش؟ لان c'est une ressource. Très bien, donc c'est une ressource. فين غنلقاو؟ Normalement غنلقاو في la première partie في ال financement permanent، يعني بحال نقولوا التمويل الدائم, d'accord. الا مشينا la classe 1 وقلبنا تما غنلقاو في la rubrique الاولى capitaux propres ونلقاو هنا capital social ou personnel. Puisque le bilan, il se présente en poste, donc هنا خصنا نكتبو capital personnel ou social. Très bien, donc le montant شحال؟ 300 000, voilà. Donc financement, le poste, pardon, la classe de financement permanent, la rubrique capitaux propres, le poste capital social ou personnel, le montant 300 000. Très bien. On passe deuxième élément. La banque. La banque, est-ce que c'est un élément d'actif ou c'est un élément de passif? C'est un élément d'actif. D'accord. Les ressources, ce sont des éléments d'actifs ou les emplois, ce sont des éléments. Les ressources, ce sont des éléments de passif et les emplois, ce sont des éléments d'actifs. Très bien. Mais شي وحدين كيقول puisque la banque, c'est l'argent, donc c'est une ressource, علاش تكون في l'actif؟ Très bien. كيكون عندهم هذا الخلط هذا لان الا خدنا واحد السيد النهار الاول جاب مثلا جاب واحد المبلغ ديال الفلوس, donc c'est son apport personnel. ايوا هادوك الفلوس اللي جابهم باش يكري واحد l'entreprise, donc شرا ال matériel، شرا, je ne sais pas, شرا ال local، شرا ال matériel et cetera، شرا la marchandise وداكشي اللي بقى ليه حطو في la banque. Donc il a apporté la ressource الاولى هو le montant X, il a été employé pour acheter le matériel, le local, la marchandise et le reste, il a déposé dans son compte, bien dans le compte bancaire de la société, d'accord. Donc il a été employé وضروري خصو يكون في l'actif باش يبقى عندنا même l'équilibre. مثلا il a apporté 100 000 dirhams, d'accord. Donc هذيك 100 000 dirhams كلها il a été مثلا utilisé pour acheter certains biens ولا داكشي اللي بقى ليه حطو مثلا في la banque ولا في la caisse, d'accord. Donc toujours نلقاو la banque, donc راه c'est un élément d'actif. Très bien. Donc شحال ال montant؟ Est égal 90 000. C'est bon. Troisième élément, matériel de transport. Le montant est égal à 150 000. C'est un élément d'actif ou c'est un élément de passif? C'est un élément d'actif. Et exactement où? Est-ce que c'est l'actif immobilisé? Est-ce que c'est l'actif circulant hors trésor? Est-ce que c'est le trésor actif? On a dit que l'actif, il est subdivisé en trois parties, en trois classes, si je vous rappelle. L'actif immobilisé classe 2, l'actif circulant hors trésorerie classe 3 et trésorerie actif, c'est la classe 5. D'accord. Puisque le matériel de transport, normalement, ملي كنشريو un matériel de transport كنشريو باش يبقاو عندنا مده طويله. هادشي علاش normalement خاصو يكون automatiquement يكون في l'actif immobilisé. Le mot immobile يعني كيبقى واحد المده طويله. Très bien. الا مشينا le plan comptable وقلبنا في l'actif immobilisé اللي هو ال classe 2, d'accord, voilà, classe 2, غنمشيو exactement les immobilisations corporelles. علاش corporelles؟ يعني عندهم un corps touchable. غنمشيو exactement نلقاو تما matériel de transport. Voilà, matériel de transport. On a le poste اللي فيه trois chiffres, matériel de transport, d'accord. Très bien. Donc le montant شحال؟ 150 000, voilà, 150 000. Très bien. Quatrième élément, un emprunt de la Banque Populaire remboursable sur 10 ans, d'accord. Le montant est égal de 250 000. Si تسلف من la Banque Populaire, par exemple, تاع 10 سنين, donc c'est un emprunt pour une longue durée, d'accord. Donc هنا c'est une dette envers la banque, d'accord, واحد المده طويله فايته une année. Puisque فايته une année, donc automatiquement هاد la dette هادو ولا هاد l'emprunt ولا هاد ال compte اللي غنسجلو فيه ال poste اللي غنسجلو فيه. 250,000 فين غيكون في la classe 1. علاش؟ لان c'est une ressource, d'accord؟ Donc c'est une ressource. الا مشينا la classe 1 مثلا وقلبنا فيها, d'accord, في financement permanent غنلقاو تما autres dettes de financement, d'accord؟ ها هو la classe 1 كيف كتشوفوا، ها هي ال compte de financement permanent. غنقلبوا على les dettes de financement، ها هما، تحت منهم غنلقاو le poste autres dettes de financement. D'ailleurs شنو عندنا حنا؟ Un emprunt auprès des établissements de crédit. Donc هاد les comptes كاملين داخلين تحت من le poste autres dettes de financement. Puisque داخلين من تحت من هاد le poste، غناخدو حنا le poste لان ال bilan كت présenta en poste. Très bien. Donc autres dettes de financement, 250 000. Très bien. Le stock de marchandises, c'est un élément d'actif. D'accord؟ C'est un élément d'actif. Exactement, l'actif immobilisé, non. كاين stock, ملي كنشريو la marchandise, كنشريو نعاود نبيعوها au bout de 1 mois, 3 mois. Donc, c'est un élément qui circule, ما كيبقاش immobile. هادشي علاش داخله في l'actif circulant. الا مشينا la classe 3, يعني l'actif circulant, كنهضروا على l'actif circulant au trésor، كنهضروا على la classe 3. الا مشيتي لل plan comptable, la classe 3، غتلقى stock de marchandises, d'accord؟ Donc هنا نحطو 300 000. Les dettes envers l'État. هنا خصنا نديرو la différence ما بين dette envers l'État و créance sur l'État. Puisque c'est une dette envers l'État، هنا غنهضروا على ال passif. الا كانت créance مثلا sur l'État، غنهضروا على l'actif, d'accord؟ لان les créances كيكونوا في l'actif, exactement في la classe 3, et les dettes قلبناها, d'accord, كيكونوا في ال passif هنايا. Donc dette envers l'État، نمشيو la classe 4 اللي هو classe des dettes, d'accord, اللي كيكونوا في اقل من عام. La classe 4, d'accord, classe 2, classe 3 et la classe 4. هيا classe 4, voilà. هاي État créditeur, tiens, كيكون فيها مثلا l'impôt، ولا تخلص l'impôt، تخلص la patente، ولا خاصك تخلص la taxe urbaine ولا TVA et cetera. Donc هنا État créditeur. والعكس، كنتي انت كتسال الدوله، غتمشي la classe 3، غتلقى تما État débiteur, d'accord؟ نمشيو نشوفوها، ماشي مشكل, d'accord؟ هيا État débiteur. هنا c'est une créance sur l'État، انت كتسال الدوله. L'autre, État créditeur، الدوله كتسالك شي حاجه، مثلا شي impôt خصك تخلصها, d'accord؟ Très bien. Donc شحال ال montant est égal 50 000. Bravo, très bien. Donc fournisseur, lorsque vous achetez à crédit par exemple, d'accord, le fournisseur ديالك كيبقى يسالك، donc كيكون عندك واحد la dette، واحد الدين envers votre fournisseur, c'est bon؟ Donc بالنسبه لينا هنا fournisseur, toujours قلنا les dettes كيكونوا اللي قل من عام كيكونوا فين؟ في ال passif circulant hors trésorerie. اش من classe؟ Classe 4, très bien. الا مشينا la classe 4، نمشيو لها classe 4, voilà, غنلقاو فيها حتى هي fournisseurs et comptes rattachés. Toujours la classe 4, c'est la classe des dettes, d'accord؟ Les dettes du passif circulant. هيا fournisseurs et comptes rattachés 441. هنا غناخدو le poste. شحال ال montant égal à combien؟ 320 000. Voilà, 320 000, très bien. Matériel. Matériel, automatiquement c'est un bien, c'est un bien, donc on parle de l'actif automatiquement. Matériel, automatiquement كنهضروا على l'actif. اش من partie كنقصدوها؟ واش كنقصدوا l'actif immobilisé, l'actif circulant؟ كنهضروا على l'actif immobilisé. علاش؟ لان كنشري matériel باش يبقى عندي واحد المده طويله. الا مشينا la classe 2 اللي هو ال classe ديال l'actif immobilisé، غنقلبوا على ال matériel اش من تحت sous quel poste il se trouve, d'accord؟ نمشيو exactement matériel, matériel, le voilà. Matériel داخله sous le poste installation technique, matériel et outillage. D'ailleurs هيا déjà انا je l'ai préparé ici. Donc هنا غندير sa valeur اللي qui est égale à 250 000. بقاو لينا deux éléments. Caisse. Caisse, la banque, la caisse, c'est la trésorerie active دائما. Banque, caisse, trésorerie active كتلقاو دائما. ال montant est égal à combien؟ 50 000. بقات لنا واحد ال créance envers واحد ال client, d'accord؟ كنتسالو واحد السيد، pardon, c'est une créance sur notre client, d'accord؟ كنتسالو واحد السيد واحد المبلغ ديال الفلوس, c'est bon؟ Lorsque par exemple vous vendez à crédit مثلا à votre client, donc votre client il vous doit de l'argent, d'accord؟ Donc vous avez une créance sur votre client, c'est bon؟ Donc هنا السيد خصو يخلصك. شحال كتسالى؟ 80000 درهم. Donc هنا 80000 درهم، قلنا فين كاينين les créances؟ L'actif circulant hors trésorerie. Très bien. C'est la classe numéro 3. وفين كاينين les dettes exactement؟ في ال passif circulant ici hors trésorerie. هنا كنهضروا على les créances، انت كتسال داك السيد. اذا كنا كنهضروا عليها، كنهضروا على l'actif circulant hors trésorerie. Exactement فين؟ Clients et comptes rattachés. Voilà, le poste client et compte. شحال ال montant؟ 80 000. Donc كتشوفوا هنا بان هنا total actif est égal total passif, ça veut dire que le bilan est équilibré. Donc merci et à bientôt.